Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sayyidis sadat wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi bi'adadil kalimatit thayyibat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mencintai kepada mereka merupakan salah satu wasilah agar pijakan kaki kita saat menyeberang di sirat menjadi kuat. Sebagaimana sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Atsbatukum 'alas sirat asyaddukum." Yang paling kuat pijakan kakinya saat menyeberang di titian siratal mustaqim di hari kiamat nanti adalah orang yang kecintaannya paling kuat kepada anak cucuku. Yang mulia para alim ulama, para tuan-tuan guru, wabil khusus ayahanda pengasuh Majelis Ta'lim Ruhama'u Bainahum, doakan beliau selalu sehat afiat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh jamaah hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan sabarataan yang hadir pada kesempatan pagi hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dengan berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari ini Allah takdirkan kita berkumpul ada di salah satu taman daripada taman-taman sorga. Yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza marartum biriyadil jannati farta'u." Apabila kalian melewati taman sorga, maka mampirlah. Mampir di taman sorga tersebut, farta'u, tidak hanya mampir, tapi ambil kenikmatan, ambil kesempatan yang sangat indah itu di taman sorga tersebut. Para sahabat pun batakun lawan Nabi, "Wa ma riyadul jannah? Apa itu taman sorga?" Maka Nabi menjawab, "Hilaqudz dzikir." Halaqah-halaqah zikir, perkumpulan-perkumpulan zikir, ataupun halaqah ilmu, ini merupakan jelmaan taman sorga yang ada di muka bumi. Allah Ta'ala itu menjadikan sorga di alam yang tidak bisa dilihat oleh kita. Secara umum, kita orang awam kada kawa melihat sorga, kecuali orang-orang nang dikahandaki Allah melihat bedahulu, bisa melihat. Akan tetapi, sorga yang sebenarnya itu ada jelmaannya di dunia ini, yang disebut sebagai taman sorga yang Allah letakkan ada di muka bumi. Seperti apabila kita tulak ke kota Madinah Al-Munawwarah, semoga semuanya dipermudah tulakan ke sana. Bila kita tulak ke Madinah, kita masuk di antara rumahnya Nabi dan mimbarnya Nabi, makomnya Nabi dan mimbarnya Nabi, itu namanya Raudhah. Raudhah itu taman sorga, jelmaan sorga nang ada di muka bumi. Kalau ditarik, mungkin garis lurus ditarik ke atas, bisa jadi di bujurannya raudhah itu adalah sorga. Orang-orang bila sudah masuk ka raudhah tu kuler kaluar. Seandainya manusia kadadaan di situ ai behinip lagi baamalan, nyaman, damai, tenang perasaan bila babuat di raudhah. Tapi kan kada kawa kita beranai di sana karena umat Nabi yang lain masih banyak maantri handak masuk di sana. Kalau wayahini kan orang batasreh masuk. Bilanya kada batasreh kada kawa masuk, dan itu pun diberi waktu 20 menitan aja dibubarkan oleh askar. Amun bahari ada nang betugul beduduk, mbah salam bediri, mbah salam bediri, da sawat urang lagi. Nah, itu bahari, wahini nyaman dah diatur oleh bubuhan askar. Cuman ya itu, gunakan kesempatan bila sudah babuat di situ, karena itu perumpamaan rasa-rasa sorga tu ada di situ. Nah, selain daripada itu, ada taman sorga yang lain yang bisa ditemukan di mana-mana, yaitu majelis zikir, majelis ilmu. Walhamdulillah, saat ini kita bakumpul ada di dalam majelis, maka ini merupakan taman sorga. Mudahan barakat bakumpul di taman sorga, dipermudah Allah masuk ke dalam sorga. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita kumpul di dalam sebuah majelis yang diberi nama Ruhama'u Bainahum. Di dalam Al-Quran kalimat ini disebut, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Bagaimana sifat baginda Nabi? Walladzina ma'ahu, dan orang yang menyertai Nabi, artinya sahabat-sahabat Nabi. Bagaimana sifat mereka-mereka itu? Asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Sifat Nabi dan para sahabat itu dua. Asyidda'u 'alal kuffar, tegas kepada orang kafir. Ruhama'u bainahum, saling mengasih sayangi di antara mereka. Asyidda'u 'alal kuffar, tegas kepada orang kafir. Nabi dan para sahabat kada mau ikut-ikutan bagaimana keadaan orang-orang kufar pada saat itu. Harus berbeda. Orang beriman dengan yang tidak beriman harus berbeda, kada boleh sama. Tegas baginda Nabi, kada mau ikut-ikutan pekerjaan bubuhannya. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Lakum dinukum waliyadin. Agama masing-masing. Kada mau, artinya umpat hanyut lawan bubuhannya kada mau. Tegas, bujur-bujur tegas. Nah, tapi kita berbicara yang nomor dua, ruhama'u bainahum. Sifat para nabi dan para sahabat mengasih sayangi di antara mereka. Coba lihat pian, kasih sayang para sahabat itu luar biasa. Ketika baginda Nabi diperintah untuk hijrah ke kota Madinah, dulu Nabi di Mekah 13 tahun, cuma maajarkan dua kalimat syahadat, ditentang habis-habisan sampai handak dibunuh baginda Nabi. 13 tahun belum ada perintah sembahyang, belum ada perintah puasa, nang diajarkan Nabi cuma menanamkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Barat liwar. 13 tahun tuh menanamkan tauhid. Nah, makanya jar guru bahari, bila nyawa belajar tauhid, jangan sakali tamat ampih. Belajar sifat 20, tamat buliki pulang. Tamat buliki pulang. Nabi ja 13 tahun menanamkan tauhid kepada masyarakat saat itu di Mekah. Makanya kada salah, mbah jar guru ja kitabnya ngingintu ha dibaca. Kadada ngingintu haja, urang membuliki supaya tauhid itu masak, bujur-bujur masak. Tauhid tu bila kada masak, pian habis am nyanyuk keimanan kita nih. Nah, makanya dibuliki, kena tamat kitab buliki pulang, tamat buliki pulang, tamat buliki pulang, kaya itu tarus. 13 tahun nih. Nabi diperintah pindah ke Madinah. Sahabat-sahabat pun nang sudah beiman maumpati jejak langkah Nabi. Kamana Nabi bapindah, umpat jua bapindah. Bayangkan pian orang Muhajirin, orang Mekah itu. Muhajirin itu sebutan untuk masyarakat Mekah yang maumpati Nabi ke Madinah. Di Makkah bisi harta, di Makkah bisi rumah, di Makkah bisi kabun. Nabi bahijrah, umpat Nabi, tinggal berataan, rumah ditinggal, kawalah maangkut rumah. Bapa akal maangkut. Kada kawa maangkut, kita wahini gin kada kawa, canggih tu alat-alat, kada kawa handak mendirek rumah, kada kawa, kecuali rumah apung. Kawa dilarutakan di sungai. Rumah batajak kaya ini kada harapan, kada barakai. Apa tetawaan? Dimaklumi ya. Dasar pandir ulun kaya itu kaya apa? Ajal udah tahu lah. Kawa diubah-ubah. Betuhuk membujuri mukaannya, tetap ujungnya kena kaya itu. Kada kawa membuang, kada kawa, kada kawa membuang. Rumah ditinggal, kabun ditinggal, nang mana kawa dibawa itu jangan dibawa, sapalih-sapalih ja dibawa. Maka sahabat yang dulunya berharta umpat Nabi hijrah, kada baharta lagi. Tapi lihat bagaimana ruhama'u bainahumnya mereka. Sahabat Ansor nang di Madinah menyambut kedatangan orang-orang Mekah, mereka menampakkan kasih sayangnya kepada orang-orang Makkah. Sampai orang-orang Makkah tu datangan ke kota Madinah, datangan umpat hijrah lawan Nabi. Apa yang dilakukan oleh penduduk Madinah? Maka pertama, Nabi di sana mempersaudarakan mereka satu sama lain. Nah, makanya ada, kalau kita maambil musalsal ijazah, itu namanya ada ijazah musalsal bil muakhah. Sanad ijazah baangkatan dangsanak dunia akhirat. Ada musalsal bil muakhah. Itu disaudarakan oleh Nabi. Saikung orang Madinah dipersaudarakan dengan orang Makkah. Saikung orang Madinah dipersaudarakan lawan orang Makkah. Diikat ikatan persaudaraan oleh Nabi. Nah, dalam riwayat itu tatinggal seikung nang kadada beisi saudara. Siapa? Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali tatinggal, kadada pasangannya. Lawan siapa handak basaudaraan Sayyidina Ali? Maka Rasulullah mengatakan, "Ya Ali, anta akhi fid dunya wal akhirah." Wahai Ali, ikam dangsanakku dunia akhirat. Langsung lawan Nabi badangsanakan. Mana Ali sapupu Nabi, mana Ali minantu Nabi, dangsanak pulang dunia akhirat lawan Nabi. Dubul Sayyidina Ali dapat. Mun nang lain kan lawan nang lain-lain pasangannya, ada masing-masing kaya itu. Nah, makanya bila pian maambil musalsal itu, ada guru biasanya maucapakan, "Anta akhi fid dunya wal akhirah." Ikam ja guru dangsanakku dunia akhirat. Itu memang zaman Rasulullah sudah dicontohkan. Nabi mempersaudarakan antara Ansor dan Muhajirin. Setelah mereka dipersaudarakan, apa yang diberikan oleh orang Ansar kepada orang Muhajirin? Orang Ansar membagi dua harta mereka. Rumah dipersilahkan saudara tadi umpat badiam di rumah. Kabun dibagi. Nah, ini kabun ulun ada 10 burungan, ikam lima burungan, aku lima burungan. Hakun kaya itu. Kenapa mereka melakukan hal seperti ini? Inilah nampak sifat mereka, ruhama'u bainahum. Mereka berkasih sayangan di antara mereka sesama muslim. Nah, ini patut dicontoh oleh kita barataan. Kita sesama muslim, ayo pang besayang-sayangan. Jangan sesama orang muslim acuh tak acuh. Kada baik nah kaya itu. Coba kita tuh belajar dalam hati ini memupuk rasa kasih sayang kepada sesama. Melihat orang tuha, sayangi orang tuha. Melihat nang anum, disayangi nang anum. Melihat orang-orang di pinggir jalan nang kada tapi gawiannya kadada jelas. Bila ada gawian begawi, bila kadada begawian baranai. Kasihan kita melihat, siapa nah handak hidup sakit, handak hidup susah, handak hidup miskin seperti mereka. Kadada, tapi takdir Allah nang memilih inya hidup nang kaya itu. Kita sebagai muslim tuh ada rasa iba, prihatin dalam hati, marasnya pang urang ngini. Nah, munnya pian tuh bisi maras lawan inya, basadia pang di mobil tuh duit. Basadia duit berapa, guru? Jangan pang Kapitan Pattimura baumuran. Ini bila basadakah hingga Kapitan Pattimura. Bila celengan lalu aku tahu di malaikat. Nyata 2000 dah. Mun kada 1000, 2000 langganan. Jangan lagi nang kaya itu. Ayo pang tingkatkan sedekah pian tuh, ditingkatkan nilainya. Tingkatakan nilainya, jangan baumuran sedekah kaya itu haja. 5000 kah, naikakan dulu, rajin 2000, naikakan 5000. Atau kawa 10 kali lipatnya, pokoknya bila melihat ada pengemis, melihat ada orang minta-minta, melihat ada orang yang memerlukan bantuan, 10 kali lipatkah ditingkatakan? Celengan lalu kaitu jua. Ini celengan lalu dicilingi wara. Lalu dicilingi wara. Uma ja celengan, nasib ngaranku haja celengan. Dasar dicilingi urang wara. Jangan kaitu. Tapi memang pang lah barat, basadakah tu memang barat. Bibinian itu syaitannya cuma 10. Lalakian nih melihat binian, setan tu 10 nang menggoda kita. Jadi tu lihati ja lakian, oh, ti muhanya bungas ja, oh, tu lihati anunya, awaknya haratnya, oh, tu 10 setannya. Tapi kalau amrod, 14 setannya. Tahu lah pian amrod? Amrod itu lalakian, tapi muhanya kaya bibinian. Bajenggot kada, basisingot kada. Muha kaya binian. Bungas. Itu setannya tabanyak pada binian. Lalakian nang muhanya mirip binian itu banyak ditaksir oleh lalakian jua. Eh, bujuran. Amrod tu tabanyak setannya pada binian. Binian 10 aja. Tapi ada nang paling banyak, sedekah. Berapa setannya nang menggoda? 70. Makanya pian bila handak basadakah tu bila lambat ngaluarakan bisa kada jadi. Mulai rumah pina musti, ha, aku ja kena bila celengan lalu 50 kena buat ja. Mulai rumah itu nang 70 ni berperang sambil pian berjalan nuju majelis, sambil pian berjalan nuju masjid, diperanginya. Niat 50 tu diwaswasinya. Banyak mencaa 50 tu. Bahkan lapah mencari kehujungan wadai 50 tu. Dikukurangi pang, salalawi sadang ai. Kena sampai ke majelis, celengan lalu tahahar tejumput duit Doktor Idham Khalid. Ngini haja gin ja buat ranai. Mulai di rumah 50, akhirnya jadi 5000. Makanya bilanya handak baamal baik itu dilakasi. Lakasi. Bilanya lambat, diaaur oleh syaitan. Apalagi kelasnya sedekah, 70 nang pian lawani syaitannya. Kada gegempangan. Makanya bila orang tu panyadakah hidupnya, itu berarti lulus tarus inya malawani nang 70 nih. Ah, luar biasa nih entah. Nah, yuk, anak siapa nangis? Nah, uyuh banar itu tak basadakah tu, 70 nang kita lewati itu, 70 ikung. Nah, jadi para sahabat Nabi, Nabi dan para sahabat memiliki sifat ruhama'u bainahum, kasih sayang di antara mereka. Ini harus kita contoh. Pulang dari majelis ini, apalagi pian rutin duduk di majelis ini, nama majelisnya ruhama'u bainahum, sifat pian harus kasih sayang kepada sesama muslim. Kasih sayang itu. Kasih sayang, bujur-bujur basayang-sayangan lawan sesama muslim. Berarti kada boleh bakalahi lah, Guru? Kada boleh. Mun bakalahi jua barilaan. Hah, barilaan. Kadada pang manusia ni nang kada bisa bakalahi leh, kecuali orang-orang tertentu aja. Mun kaya kita ni rata-rata bakalahi. Dua laki bini ja takalahi. Ya, angkat tangan nang kada suah bakalahi dua laki bini. Nah, mulai kawin sampai hari ini nah kada suah bakalahi, angkat tangan. Ada ini, ada ini maangkat tangan, bujang. Lawan siapa handak bakalahi? Bujang. Amun nang sudah dua laki bini pasti suah bakalahi. Ya kada papa pang, maklum aja, lumrah aja nang kaya itu tuh. Bahkan sampai bisa terjadi perceraian, maklum aja. Ujar urang tuha bahari, ada jodoh takawin, habis jodoh sarak. Kada tapi baminik-minik. Kanapa lih ja maka sarak, jodohnya habis. Tahu lah pian rahasia di balik inya sarak? Kada tahu kalo. Nah, Allah Ta'ala nah lebih tahu, ni ja Tuhan bagus sarak wayahini daripada kaina. Sarak inya, jan tapi abut kita melihat urang sarak. Iih, inya tu rumah tangga inya, jan diurusi. Sarah inya, inya handak sarak ka apa kah? Hikmahnya mun inya sarak, pasangan bahanyar. Kan kaitu. Jangan tapi abut. Uma ja bibini ngini aur sarak haja lawan laki. Nangapa lagi nang dicari, pian kada tahu apa nang dicari inya. Sampai hari ini ja tiga ada ja kumpulannya laki, ujar. Hah, apalagi nang dicari, jar, laki bunga-bungasnya, hara-haratnya. Itu nang dilihat kisingnya ulih pian, nang marasakan dalam rumah inya. Tahulah kita isi dalam rumah nang kaya apa. Hiih, muha lakinya bungas, urangnya panamparan. Neh. Hiih, lakinya bungas, urangnya katuju manjablay. Wajar dong bibiniannya protes, aku kada handak balaki nang kaya itu. Neh. Empe. Tu pian jangan maurusi, itu urusan urang. Jangankan urang awam, tuan guru gin bisa sarak. Eh, bujur. Kanapa? Ulun kada tahu. Buhan pian nih. Ulun kada tahu. Ah, pian nih. Bujuran lillahi ta'ala kada tahu. Ih, urang kada tahu pian nih. Ricok, ricok tunjuk ngapa? Iya am. Bujuran tuh, ulun kada tahu, pian ja ricok-ricok. Urang bararanai ha tadi. Bapala banar. Eh, bujuran. Kada, ini kan kisah di dalam rumah. Kenapalah jah maka sawat basasarakan, jangan dipikirakan. Habis juduh ranai. Nah, kita tuh, Bu ai, hidup ni nang dicari kebahagiaan. Nang dicari itu kanyamanan. Mun barumah tangga kada nyaman, gasan napa? Hakonlah pian bertahan dalam keadaan hati yang sangat luar biasa sakit? Nah, ulun aja kada hakon batahan mun hati sakit. Sakit tuh pian jangan, mun ada alternatif pilihan, baapa batahan? Ya lo, ayuha malapas satumat tapi dapat nang manyamani. Nah, itu urang. Ya memang pang rahatan malapas tuh pian sakit banar. Kenapa maka sakit? Yo, pasangan kita berapa tahun yo? Pastinya ada kenangan manis di antara kita. Pas handak malapas tuh rasa terbayang-bayang kaya apa bahari inya mamasakakan aku, kaya apa bahari inya malayani aku. Tapi ngarannya sudah keadaan, mau tidak mau kita harus berpisah sampai di sini. Tapi tidak mengapa, perpisahan yang sebentar akan menghasilkan kebahagiaan yang hakiki. Pikiran positif haja bila malihat to. Apalagi mun misalnya kelas orang alim bapisahan, sidin lebih tahu daripada kita. Nah, makanya kita jadi anak murid jangan abut. Ini abut maurusi paguruan. Kenapalah guru kita? Ngapa baurusi guru? Katuju banar hidup maurusi urang. Jangan diurusi, Bang. Sarah sidin, nah, sidin lebih tahu daripada kita. Makanya jar ulun tadi, nang manyandang tu sidin, lain pian. Pian tahu di luar aja. Sidin nang manyandang di rumah ya apa? Nah, ada tahu kita. Nah, iya. Paham lah sudah? Nah, artinya baranai ha. Nah, jangan talu muntungan. Babujur jua kita ni katuju maurusi rumah tangga urang. Sudah nang rumah tangga sorang kada tapi taurus, rumah tangga urang pa iyanya maurusi. Ngintu tu manusia wahini. Hungang tu ditampakakan banar. Asli ulun kada tahu nah, pian ja ricuk-ricuk tunjuk tadi. Nggih. Ricuk, ricuk tunjuk, ricuk, ricuk. Ngapa? Dah, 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 mayo dah. Hidup jangan bakalahi, basayang-sayangan aja gin, basayang-sayangan. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, pada kesempatan hari ini kita diizinkan Allah duduk di majelis, bakumpul lawan orang alim, bahadapan lawan orang alim. Banyak faedah nang kita dapat bila samajelis dengan bubuhan sidin. Utamanya dalam hadis nang rancak ulun sampaikan di mana-mana. Nabi pernah bersabda kepada Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud nama beliau. Kata Nabi, "Yabna Mas'ud, Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin. Wahai Ibnu Mas'ud, ikam duduk di majelis ilmu satumat, kada manjapai pulpen, kada menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi ikam daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Adalah nang japai pulpen hari ini? Dada. Nang menulis satu huruf pun kadada. Tapi itu lebih baik pahalanya daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Wa nadharuka ila wajhil alim khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Ikam, jar Nabi, wahai Ibnu Mas'ud, mancangangi muhanya orang alim, maitihi muhanya orang alim, itu lebih baik bagi ikam daripada menyumbang 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. Seikung kuda 20 juta kali 1000, 20 miliar. 20 miliar pian menyumbang, ada pahala yang bisa lebih baik daripada itu. Apa? Mancangangi muha orang alim. Nah, untung kada. Di mana pian kawa mancangangi muha orang alim? Ya di majelis orang alim. Amun di tangah jalan belum tentu tatamu. Tapi kalau di majelis pasti ada nang alim, ada si muallim, ada muta'allim. Kedua-duanya ini bersarikat dalam kebaikan. Al-muallim wal muta'allim syarikani fil khair. Nang maajar lawan nang dilajari, dua-duanya bekerja sama dalam kebaikan. Di majelis kawa mancangangi muha urang alim. Makanya rancak ulun padahi, salah satu urang nang tamasuk untung di dunia ini nang balaki lawan urang alim. Nah, itu untung banar ta. Nah, makanya mun mendangar urang alim sarak lawan bininya, itu kesempatan emas sebujurnya. Artinya sidin kadada lagi bini, laku kawa mendaftar. Nah, dintu nyaman, untung pian tapalaki urang alim, kada muha sidin ja nang diitihi, mulai kapala sampai batis kawa mancangangi. Untung banar pian. Tambah lagi mun jadi bini urang alim tu, bakhidmah lawan sidin, mambantui sidin, malayani sidin, liwar ganalnya pahalanya. Han. Orang hanya sekedar bakhidmah di majelis sidin aja, berkahnya luar biasa. Sampai disebut orang-orang nang katuju bahadam lawan orang alim, kaina ada anak cucunya nang dipilih jua jadi orang alim. Bahadam wan orang alim, nah, di majelis maamparakan hambal, manyiapakan sound system, manyapuiakan ratik, itu bahadam, salah satu contoh bahadam. Maaturakan parkir, maaturakan jalan, manyusuniakan sandal, itu bahadam ngarannya. Orang-orang nang katuju bahadam itu biasanya hadiahnya anak cucunya diberikan Tuhan ada orang alim. Di mana dalilnya, Guru, jar? Ada dalilnya. Coba kita buka Manaqib Imam Ghazali. Imam Ghazali itu jangan pian kira turunan orang hebat. Imam Ghazali itu abah sidin orang biasa. Coba kita baca dalam Manaqib sidin lah, Tarjamatul Ghazali, Manaqibnya Imam Ghazali. Nah, di sini disebutkan di awal kitab Ihya itu disebutkan bagaimana manaqibnya Imam Ghazali. Nah, kita sedikit mengambil pelajaran di sini. Kayak apa abahnya Imam Ghazali supaya kawa jadi pelajaran gasan kita. Sifatu walidihi radhiyallahu anhu. Sifat orang tuanya Imam Ghazali nang sampai bisa bisi anak kaya Imam Ghazali itu, nah, kaya apa resepnya? Siapa yang kada kenal kealiman Imam Ghazali? Terkenal sebagai ahli sufi. Bahkan kitab Imam Ghazali Ihya Ulumuddin itu, kata Imam Nawawi, kadal ihya'u ayyakuna Qur'anan. Hampir-hampir kitab Ihya itu menyamai Al-Quran. Hampir, kada pacang sama pang. Seandainya Quran tidak diturunkan ke muka bumi, tapi Imam Ghazali mengarang kitab Ihya, cukup Ihya itu jadi pedoman orang seluruh alam ini. Cukup, saking hebatnya kitab Ihya. Siapa nang mengarang? Imam Ghazali. Alim kaya kaitu terkenalnya, seluruh dunia orang mengenal nama Imam Ghazali. Kitabnya dipakai orang di mana-mana. Kaya apa resepnya mencetak anak seperti itu? Nah, ini jadi pelajaran gasan kita. Ada hubungannya dengan berkhidmah itu tadi. Bahadam wan orang alim tadi. Wa yuhka, dan dihikayatkan, anna abahu, bahwasanya abahnya Imam Ghazali, Kana faqiran salihan. Abahnya Imam Ghazali itu pakir, orang kada beduit, tapi salihan, orangnya soleh, miskin tapi soleh, kada sugih tapi paibadat orangnya. Abahnya Imam Ghazali tuh. La ya'kulu illa min kasbi yadihi fi amali ghazlis suf. Beliau tidak mau makan kecuali hasil daripada titik paluh tangan sidin sorang. Apa gawian sidin? Gawian beliau itu ghazlus suf, memintal benang. Gawian sidin memintal benang, benang wol itu dipintal. Gawian sidin memintal itu, makanya disebut Ghazal, kampung pemintal, lalu dinisbatkan Al-Ghazali, artinya kampung bubuhan pemintal benang. Abah sidin gawiannya kaitu, kada mau makan kecuali hasil titik paluh saurang. Kada mau sidin minta-minta lawan orang, kada mau. Wara bujur-bujur orangnya. Jangan sekali-kali lah kita minta-minta lawan orang. Itu disebutkan oleh baginda Nabi, sekali kita meminta kepada orang, maka Allah bukakan pintu kepakiran untuk selama-lamanya. Makanya jangan handak minta-minta. Selama kita masih bisa bekerja, kenapa tidak bekerja? Ayo begawi, jangan minta-minta lawan orang. Kena diulah Tuhan jadi pakir beumuran. Lain halnya mun dasar kada kawa begawi lagi. Orang ni batisnya buntung, buntung kedua-duanya batisnya. Imbah itu gawian di tangan ni kadada nang bisanya sidin. Suruh manjahit kada bisa, suruh maapa-apa kada bisa, kadada kabisaan, batis buntung. Biasanya sidin batis ada ni kawa sidin mamburuh. Ini batis dada lagi, kayapa? Gawian kadada nang lain sidin bisa. Mau kada mau sidin maminta, nah itu terpaksa sudah. Dan ini ada kejadian di dulu di area pemakaman Sunan Ampel. Wayah ini kada suah tetamu pang ulun. Dulu ada orang batisnya buntung kedua-duanya. Jadi sidin bakursi ruda. Bakursi ruda karena kada kawa begawi lagi, sidin meminta di area makam Sunan Ampel. Tapi subhanallah, si wali nang dohirnya pindah ke alam barzah mehidupi si orang nang minta-minta tadi. Itulah mereka orang wali itu hidup. Nah, orang wali itu kada mati. Nahnu jami'ul auliya la namut, kata Syekh Saman. Kami sekalian para wali ini kada pernah mati. Bal nanqulu min darin ila dar. Tapi kami hanya pindah dari negeri dunia ke negeri yang tidak bisa dilihat oleh orang-orang dunia. Pindah aja. Wa idza muttu, kata Syekh Saman, apabila aku sudah mati, fa'tu ila qabri, datangilah ke kuburku. Fa inni asma'ukum, aku mendengar bacaan kalian. Aku mendengar, jar Syekh Saman, apa nang kalian baca di hadapan makamku, aku mendengar, datangi makamku, kata beliau. Jauh makam Syekh Saman di Baqi', di Baqi', di samping Masjid Nabawi. Bila subuh dibuka urang, ka Baqi' tu nyaman subuh pang, mun tangah hari pian batuhuk bapanas. Maka Madinah ni bila panas, panas banar, bila dingin, dingin banar. Lain kaya Makkah, mun Makkah kan santai ja. Nah, di Taif santai kan, mun di Taif tu biar panas tapi tatap ai sejuk. Itu di Taif, tapi bila dingin Taif tu kada kisah ai, baudu ja banyu es di Taif tuh. Mudahan ai barataan ka Makkah Madinah nah. Mun kada marasa, kada tahu kena. Lam yadzuq lam yadri, kada marasa, kada tahu. Jangan dirubah maknanya lah. Lam yadzuq lam yadri, mun kada marujuk kada mau jadi. Ya. Jangan dirubah. Bubuhannya rajin bisa kaitu, mau banar jar urang di pondok buhannya bisa kaitu. Bila hujungnya i, i jua diulah buhannya artinya, bapala banar jar urang. Nya nang kaluaran hadis-hadis nang kada tapi mangaruan, tapi i'rabnya lengkap pang. Buhannya latihan, cuma hadis iincaan buhannya maulah. Laisal fata bila sangkadi, jar buhannya. Laisal fata bila sangkadi, fa idza gataltum fagaruha. Tidaklah dinamakan seorang pemuda bila kada basangkadi, fa idza gataltum, maka apabila kagatalan oleh kalian, fagaruha, maka garu oleh kalian akan dia. Itu di pondok biasanya nang kaitu. Ad-dunya jabaq. Paman tajajak pakat tajarat. Nah, dunia itu jabak, siapa tajajak pasti tajarat. Nah, itu. Idza kanal awaku rinkutan au sinqalan au qaturan au kasamutan fa ubatuhu bil urut. Nah. Apabila awakku rinkutan, sinqalan, katuran, kasamutan, maka obatnya baurut. Gitu. Ingat ai di pondok bahari baulah gitu. Macam-macam buhannya. Tapi nang di Syahid anak pondok i'rabnya lengkap. I'rab tuh, Bu ai, maatur nang main nahu sorof tuh nah. Kana, nah, ni idza kana, ni idza ni bahajat kedua fi'il. Kana ada isim kana, ada habar kana. Nah, al awaku isim kana, rinkutan khobar kana, au atop, sinqalan, katuran, kasamutan. Oh, kaya itu. I'rabnya lengkap di pondok bahari tuh. Mun pian kada mangarti lo di i'rab leh. Baapa jua guru ni nya membahas i'rab, lain pembahasannya di kampung, urang kada mangarti i'rab. Kada, ulun layau saikit haja pang. Nya mun nang pondok takurihing ai nya mangarti. Kaya itu aturannya tuh. Bahari pamulaan masuk pondok, Bu ai, minik jua. Minik kapala, kayapa lih jar hati urang baca kitab gundul tu rumusnya. Sakali imbah dilajari, paham ai. Oh, bila tatamu ngini kaini rumusnya, tatamu ngini kaini. Tahu kaya itu caranya, ada nang aturannya tuh. Nah, dinta. Kembali ke kisah tadi, ke mana layaunya lah. Jadi sidin abahnya Imam Ghazali ini orangnya kada mau makan kecuali hasil usaha tangan sendiri. Wa yatufu alal mutafaqqihati wa yujalisuhum. Dan amalan abahnya Imam Ghazali katuju bakuliling mandapati al-mutafaqqih, orang-orang al-mutafaqqihah, orang-orang yang ahli fikih, orang-orang nang alim. Gawian abahnya Imam Ghazali katuju mailangi di mana ada tadangar orang alim. Bila ada orang alim, bailang sidin. Bila ada orang alim, batamuan sidin wan orang alim tadi. Wa yujalisuhum, dan katuju duduk di majlisnya orang alim. Nyata ai lah duduk di majlis orang alim nih, beberkat banar. Mun duduk di majlis orang bungul, kada beberkat. Nah, nang bungul bapandir didangari kada beberkat. Ini orang alim nang didangari. Abahnya Imam Ghazali katuju bailang wa orang alim, katuju ka majlisnya orang alim. Nah, ini amalan-amalan sidin. Sehingga kaina ujungnya menghasilkan anak, kaya apa resepnya tuh? Wa yatawaffaru ala khidmatihim, dan abahnya Imam Ghazali ini katuju banar berkhadam kepada orang alim. Di mana ada majelis orang alim, sidin kada hanya duduk tapi manggini basisimpun di majelis tu. Manggini mambarasih di majelis itu. Ini gawian abahnya Imam Ghazali. Wa yajiddu fil ihsani ilaihim, dan abah sidin ni bujur-bujur berbuat baik lawan orang alim. Kada bisa maiktirat orang alim, selalu berbuat baik kepada orang alim. Bahkan beliau wan nafaqah bima yumakkinuhu alaihim, dan beliau memberikan apa nang kawa dibarii kepada orang alim. Jadi gawian sidin mailangi orang alim, duduk di majelis orang alim, bakhadam lawan orang alim, sungguh-sungguh berbuat baik lawan orang alim. Di antara berbuat baiknya beliau katuju bababari lawan orang alim. Bukan orang alimnya nang minta, tapi sidin nang mambarii orang alim. Bila tatamu tuan guru, sidin bahadiah. Bila tatamu tuan guru, sidin bahadiah. Bahadiah. Mun gurunya mau manarima, alhamdulillah. Mun kada mau, jangan dipaksa. Nya ada guru nang kada mau manarima karena sidin banyak baduit. Kada mau narima sidin. Unjuki ha amplop, ucapi sidin tuh, aku banyak tuh hai baduit. Kam kada usah bari aku, simpani ja duit tuh, gasan ikam aja. Ada guru nang kaya itu, mbah, harta sidin miliaran. Bawah ranjang aja berapa miliar baandak duit. Kada di bank, ada sidin di bawah ranjang baandak duit. Masya Allah lah, kaya itu nyaman banar, sugih. Duit kada kawadahan. Mudahan lah kita ni panduitan barataan. Memang duit tu kada dibawa mati pang. Tapi mun hidup kada baduit, rasa mati. Ih, bujur jua. Handak baapa-apa kada kawa yo. Ah, kada kawa. Maungut dada bisi duit. Nukar roko kada kawa, nukar napa-napa kada kawa. Kada nyanyamanan urang kada baduit. Makanya duit ini termasuk sesuatu yang ajaib mulai dulu sampai sekarang. Bil fulus kullu syai'in tambus. Dengan duit barataan bisa ditambus. Ngeeh. Urang handak naik haji pakai, urang handak umroh pakai, manaiki haji pang. Ai manjujur mahaji pakai duit kada? Nah, duit kada hakun pang mahaji dijujur pakai napa-napa, duit ja mahaji. Nah, sarabanya pakai duit urang. Nah, mudahan, mudahan nah hadir barataan panduitan. Bacari kada lapah. Gawiannya sadikit, duitnya banyak. Nah, dintu. Badoa tu jangan alang-alang. Kaya itu minta wan Tuhan. Tuhan itu maha kuasa. Badoa aja pian, jangan alang-alang. Ya Allah, jadikan ulun urang sugih sampai 100 turunan. Basugihan, jangan tujuh turunan ja, 100 turunan minta. Jangan alang-alang. Nah, ini gawian abahnya Imam Ghazali. Wa annahu kana idza sami'a kalamahum baka wa tadarra'a wa sa'alallaha ay yarzuqahu waladan wa yaj'alahu faqihan. Abahnya Imam Ghazali ini apabila mandangar pandiran urang alim, bila mandangarakan urang alim di majelis, urang alim bapandir, urang alim baca kitab, urang alim bacaramah, baka, sidin manangis. Parahatan urang alim bacaramah tu nah sidin mahayati, manangis. Bila mau sidin di majelis manangis, wa tadarra wa sa'al. Sidin wa tadarra, memohon kepada Allah. Wa sa'alallah, meminta kepada Allah. Pas hati sidin tadi inkisar, pecah, menangis. Waktu di majelis mendengar guru bacaramah, menangis sidin. Saat di mana pintu langit dibuka. Menangis karena meratapi, meratapi isi caramah, mahayati bujur-bujur. Pas sidin menangis, doa sidin cuma sebuting, meminta supaya anaknya dijadikan orang alim, orang paham agama. Itu doa sidin. Wa yahdura, dan sering jua beliau ini hadir majalisal wa'zi, di majelis-majelis urang bacaramah haja. Tadi kisahnya sidin hadir di majelis urang alim nang bamajelis membaca kitab. Urang alim nang baca kitab, hadiri sidin. Tapi ada jua kaina sidin hadir di majelis urang kada baca kitab, urang bacaramah. Sama aja pang. Dan ini sama-sama pada metode dakwah. Ada metode dakwah yang bamajelisan baca kitab rutinan, ada yang dakwah itu yang sistemnya tablig akbar, keliling ke mana-mana ceramah, ada yang kaya itu. Nah, tapi ahsannya, lebih bagusnya, kalau kita di banua kita sini, lebih bagus dan menurut pendapat ulun, lebih manfaat banar bila kita majelisan itu bakitab. Ada rutinan kitab nang kita baca. Kada apa-apa, artinya handak bacaramah, bacaramah, kuliling-kuliling, kada apa-apa. Tapi ada kita tuh bisi majelis yang rutinan baca kitab. Nah, makanya guru kita memberikan papadah lawan kita, dikurangi bajalan, dikurangi bajalan nang tablig-tablig, tapi jar sidin banyaki rutinan baca kitab. Banyaki rutinan baca kitab, itu manfaatnya lebih terasa. Saban minggu urang hadir membawa kitab, kita bacaakan. Kena minggu dudi sambung pulang, kena minggu dudi sambung pulang. Ini manfaatnya luar biasa. Abahnya Imam Ghazali kadang hadir di majelis orang nang bakitab, kadang sidin hadir di majelis orang nang bacaramah biasa. Oratur, oratur ulung. Bila bapandir tu nah menggelegar. Kaya Habib Umar bin Hafiz tu kan singa podium. Bila sidin bapandir, wah, semuaan jamaah itu tunduk mendengar. Masya Allah. Ada saatnya Habib Umar itu majelisnya al-wa'zi, yang memberikan nasihat aja. Tapi ada jua majelis Habib Umar nang baca kitab, ada jua sidin lengkap aja. Nah, macam kainya Habib Jindan tuh, Habib Salim bin Ahmad bin Jindan. Wah, itu oratur ulung itu. Bila sidin bapandir, huh, luar biasa. Masya Allah, berataan tunduk mendengar suaranya. Anak sidin Habib Naufal, Naufal bin Salim bin Jindan, itu oratur. Sampai cucunya, Masya Allah, bila berceramah, Habib Jindan, Habib Ahmad, itu bila berceramah luar biasa. Memang keturunan orang-orang hebat. Nah, ini abahnya Imam Ghazali kadang hadir di majelis orang bacaramahan nang kaya itu. Sering hadir beliau. Fa idza taba waqtuhu baka. Apabila sampai takana hatinya, abah sidin langsung menangis. Wa sa'alallaha, dan beliau meminta kepada Allah, ayyarzuqahu waladan wa'idhan, bahwa Allah menganugerahi seorang anak nang ahli caramah jua. Apa nang terjadi? Fastajaballahu da'wateh, maka Allah mengabulkan dua doa abahnya Imam Ghazali tadi. Doa sidin pertama, bila hadir di majelis orang alim, meminta supaya anak jadi orang alim jua. Bila sidin hadir di majelis orang bacaramah biasa, meminta supaya anak jadi penceramah nang luar biasa. Itu sidin berdoa dua macam. Allah kabulkan kedua-duanya. Amma Abu Hamid, fakana afqara aqranih wa imama ahli zamanih. Maka Allah mengabulkan doa pertama Abu Hamid, maksudnya Imam Ghazali, Allah jadikan afqara aqranih, paling sufi manusia pada zaman itu, ahli tasawuf pada zaman itu, Imam Ghazali. Wa imama ahli zamanih, wa imama ahli zamanih, dan beliau menjadi imam penduduk pada zaman itu. Allah kabulkan doa sidin nang pertama, bila hadir di majelis orang alim, meminta anak supaya jadi orang alim nang luar biasa. Allah berikan kealiman itu kepada Imam Ghazali. Doa nang pertama tadi kabul untuk Imam Ghazali hasilnya. Wa amma Ahmad, Ahmad itu dangsanak Imam Ghazali. Jadi sidin bisi anak dua, ada Muhammad, ada Ahmad. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Dangsanak sidin Ahmad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Si Ahmad nih, Ahmad nih, dangsanak Imam Ghazali. Imam Ahmad jadi apa? Fakana wa'idhan. Imam Ahmad jadi penceramah nang hebat. Imam Ghazali nang ahli maurus masalah kitab, Imam Ahmad ahli bacaramah. Han, dua-duanya kabul. Tanfaliqus sammu idza istima'i tahdhirihi. Ajaibnya Imam Ahmad ini, bila sidin bacaramah, talinga orang tuli pun mandangar kepada caramahnya. Itu dangsanak Imam Ghazali. Bila bacaramah orang tuli, ampih tuli. Kena bulik bahasa tuli pulang. Itu tambahan ulun pang lah, bulik tuli bahasa tu. Kada tahu pang, nah, pokoknya di sini hinggannya bilanya sidin bacaramah, urang tuli ampih tuli. Sama tu karomat Imam Ahmad Ar-Rifai kaitu jua. Syekh Abdul Qadir Jailani kaitu jua. Imam Ahmad Ar-Rifai itu jamaahnya banyak. Bacaramah kadada pakai speaker, bila orang tuli hadir, mendangar talinganya. Syekh Abdul Qadir Jailani sama, majelisnya 70.000 manusia hadir. Kadada pakai speaker, kadada pakai sound system, duduk di atas kursi Syekh Abdul Qadir Jailani, bila bacaramah, nang tuli mendangar. Hon, kaya apalah urang bahari itu. Ya, nang anu ujar kai di higa tadi, mana kainya hilang. Urang di higa tu, urang bahari itu jar kai di higa ni tadi baucap, karomat itu nampak-nampak banar. Kaya apa urang-urang bahari, handak ini ada, handak itu ada. Tu urang bahari. Urang-urang bahari tu, wah, ajaib banar pian. Ka Makkah sakijip mata sampai. Tu urang bahari. Lakasi nah, Cu, jar, bapingkut di bahuku. Ka mana? Kita ka Makkah. Kijim, kijim sampai ka Makkah. Urang bahari. Kita wahini kada kawa nang kaya itu. Masuk di imigrasi, hulu bapaspor, ada visa. Bila kada langkap dideportasi urang, kaluarakan urang pada Arab Saudi. Nah, kada gagampangan, bahari nyaman. Jaman kada canggih, tapi karomat ditampaiakan Tuhan. Wayahini jaman saraba canggih, karomatnya kada tapi ditampaiakan lagi. Kayaknya diganti lawan kacanggihan. Urang bahari bila bapandiran kada perlu HP. Nah, datang sidin. Inggih, duduk. Inggih. Anu, bagaya aja kaya. Urang bahari bila bapandiran kada perlu pakai HP. HP-nya kadada. Jadi pang kaya apa? Kontak batin aja bapandiran. Kaya Kiai Hamid tu lah lawan Kiai As'ad. Syamsul Arifin Situbondo, Kiai Hamid di Pasuruan, Kiai As'ad di Situbondo, jauh berapa ratus kilo Pasuruan ke Situbondo. Nah, kontak batin aja, kontak batin, bapapandiran tuh. Le, jar Kiai As'ad, kok aku kangen ya, Le, sama saudaraku Hamid. Kan sidin baangkatan dangsanak. Kok aku kangen ya, Le, sama saudaraku Hamid. Nggih, Yai, jar anak murid. Baucap pagi, pagi imbah sambahyang subuh baucap, sore datang Kiai Hamid ka Pasuruan. Anu, Kiai Hamid Pasuruan datang ka Situbondo. Takajut Kiai As'ad, "Hamid, Hamid, sungguh telingamu sangat panjang," jar Kiai As'ad. Maksudnya talinga panjang, pandiran urang Situbondo mendengar. Kada, jar Kiai Hamid. Tidak, Yai, lidahnya jenengan yang sampai ke Pasuruan. Lidahnya sampean yang sampai ke Pasuruan, lidahnya sampean itu yang panjang, bukan telinga saya yang panjang. Artinya napa? Sesama wali saling memuji. Pian nang harat, lain ulun nang harat. Kada, jar Kiai As'ad, pian nang harat, ulun kada. Kan urang bahari kadada pakai HP, kontak batin ja, aku rindu, datang saikung manuntii. Urang bahari kaya itu. Ada kita wahini bila handak bapandir ka Makkah, kawa jua, isi pulsanya, isi paket datanya, nang di Makkah maaktifakan jua data roaming Arab Saudinya. Hanyar mau no bapisi hadapan Baitullah. Wah, ni aku lagi di hadapan Baitullah, nah lakasi kam badoa nah. Ni, ni, ni. Lu sambil tawaf lu kaya itu aja. Itu mau HP di anu. Ulun perhatiakan, tidak hanya orang Indonesia nang katuju baselfie, tapi seluruh dunia katuju baselfie. Urang mana-mana ai, bila di hadapan Baitullah, nah, cekrik, cekrik. Kada urang Indonesia aja jar ulun. Barataan kaya itu ai kelakuan. Banyak hadapan Baitullah tuh kaya itu aja. Maklum zamannya, zamannya sudah jadi maklum aja. Nah, sambil tawaf bapisian aja noh lawan Yayang Beb. Bapisian. Nah, yang teh, nah, ini Baitullah, yang ai, nah, ini di makam Ibrahim, yang ai, nah, ini Hijr Ismail, nah, nah. Kaya itu sambil tawaf. Adalah dalam manasik urang melajari kaya itu tawaf? Dada, han. Makanya kita wayahini lalu ngalih mancari haji mabrur, umrah makbulah. Ngalih banar mancari, napa bakalakuan macam-macam. Ada nang taputar-putar rahatan tawaf. Batal kada tawafnya? Nih, urang sebelah kiri ini tatap anu mangiriakan Ka'bah. Inya kada, Ka'bah di kanan. Apa gawian baselfie? Nah, ya apa kaya itu, ha? Nah, jangan, janganlah, jangan kaya itu. Coba bila baibadat tuh bujur-bujur. Apalagi pian pamulaan tulak ka Makkah, umroh pertama, haji pertama, bujur-bujur lapas dunia tuh barataan. HP tinggal, kaina aja bisa buhan travel mamputuakan. Nah, buhan travel tuh inya ada nang tukang kudaknya spesial. Gitu. Jadi pian rahatan tawaf ada haja fotonya kena, rahatan bakuliling tuh kada perlu pian bafoto-foto. Pian pertama kali tulak ke situ, menggugurkan kewajiban pian nang pertama dibawa nang kaya itu lah, kada bagus jadinya. Nah, lapas HP, lapas, tinggali di hotel. Sampai guru bahari manyambat napa? Jam jangan dipuruk, jar sidin. Jam pacul jua bila sudah maambil miqat tuh. Imbah tu napa? Cincin pacul. Barataan dunia dipaculi. Kaya itu, tilanjangi awak ikam, jar sidin. Lurut barataan, pasang kain ihram. Artinya napa? Simbol malapas dunia. Kaya itu, lain mun pian saban bulan ka Makkah, ya kukurang labih haja sambil baselfie nang kaya ini. Ini pertama kali sayangnya. Rugi bangat, rugi, rugi, rugi banar. Mudahan lakas ka Makkah Madinah. Di mana kah jalannya, di mana kah? Wadah kami ada. Ajaib pian. Sidin bajualan sayur. Bah, mustahil ngintu kawa manyatur haji. Mustahil. Dagangannya haja dikit bangat. Bibini ngeneh. Imbah itu urang manyatur haji dua laki bini. Sakalinya mati inya bini. Nang sugih ini deh. Kanapa pulang? Tadangar mati bini. Ujar, mustahil tukang sayur tadi kawa tulak ka Makkah. Ternyata baya nang si calon haji ini mati bini, inya maambil bini tukang sayur tadi. Pas tukang sayur tuh ditulakakannya. Neh, asa tamimpi ja sidin aku ka Makkah. Bujuran tuh dah kami jadiannya di Kalua situ. Dagang sayur ja urangnya. Han, tahulah pian dasar rajakinya handak ka Makkah. Han, itu. Makanya ka Makkah ni misteri jua, rahasia jua. Banyak baduit belum tentu sampai ka Makkah. Belum tentu. Ada urang kada sing duitan sampai ai. Ya urang bawa tadi. Kada tahu urusan paspor urang, barataan urang, bapukuk awak sampai ai ka Makkah. Nah, lintah. Sikit lagi lah ampihan, sikit lagi. Banyak ki jar. Belum makan tahulah. Bujur. Ulun mulai bangun di hotel tadi kadada makan. Bujuran ta inggih. Ulun guring di sini tadi mamaraki acara di nih di Pesona situ guring. Di Hotel Pesona tuh. Mamaraki lokasi, kadada pang bisi bini parak sini jakanya. Kisah jua. Nah, kali ditawari urang mau jua ai. Guru, ja manyambung pandir pian tadi, jar. Pian bapadah handak bisi bini parak sini loko aja. Kaya apa guru aja. Kada, kada, kada. Ampun ulun, ampun, ampun. Hati ulun sudah ada yang mengisi, Bu ai. Allahu Akbar. Nah, kembali ke kisah tadi. Ya Allah, ya Rabbi. Mahingal ya. Mana kisahnya yuk? Apanya tadi? Upo, handak babini. Handak babini pulang dibuliki. Imam Ahmad tadi, kisah Imam Ahmad. Bila sidin bacaramah, urang tuli pun ampih jadi tuli. Masya Allah, luar biasa banar sidin. Nah, dari cerita ini, Bapak Ibu sekalian, bisa kita ambil intisari. Apa intisari yang kita ambil dari cerita abahnya Imam Ghazali? Barakat rancak baelang lawan orang alim. Barakat rancak hadir di majelis orang alim. Barakat mambantui kepentingan orang alim. Barakat babuat baik lawan orang alim. Barakat katuju bababari lawan orang alim. Allah hadiahkan dua doa yang beliau pinta kabul. Apa tadi nang dipinta sidin? Minta anak jadi orang alim dan minta anak jadi ahli bacaramah. Kadua-duanya jadi. Imam Ghazali ahli dalam masalah kitab, dangsanak sidin ahli bacaramah. Palajaran gasan kita barataan. Mun kita handak bisi anak cucu nang membawa keberuntungan, keberkatan sampai ke bawah, ke bawahnya beberkat, resep abahnya Imam Ghazali tadi harus kita samai gawiannya. Napa tadi resepnya? Katuju maelangi orang, kemudian katuju hadir majelis, kemudian katuju membantu orang alim, kemudian lagi berbuat baik lawan orang alim, lalu katuju bababari lawan orang alim. Itu resep nang digawi abahnya Imam Ghazali sampai kemudian mencetak anak jadi orang hebat. Silahkan kita jadi orang biasa, kada apa-apa. Tapi bila kita kawa manggawi nang kaya itu, tunggu saatnya Allah memberikan ada di antara garis keturunan kita tuh nang jadi orang alim hebat. Mustahil guru ai jar kami ni kawa bisi anak orang hebat. Aku orang biasa, umanya orang biasa, jaba kami ni sekolah pesantren kada. Mau bisi anak hebat, mau ai. Asal pian menempuh cara kaya abahnya Imam Ghazali tadi. Leh, anaknya alim, kada mustahil itu. Anaknya wali, kada mustahil. Allah Ta'ala maha kuasa untuk memberikan semua itu kepada kita, asal mau menempuh jalan seperti jalan abahnya Imam Ghazali tadi. Nah, itu kesimpulannya tah. Jadi kehadiran kita pada saat ini, tarik kesimpulan, satu, Hadir kita di majelis yang bernama Ruhama'u Bainahum, maka ayo kita sama-sama berkasih sayangan. Jangan barucau, jangan bakalahi, jangan bahual. Nang kedua, hadir di majelis ini insya Allah mendatangkan barokah. Barokahnya apa? Mudahan ada di antara anak cucu kita nang dijadiakan Tuhan urang alim jua. Nah, itu aja gin nang ulun sampaiakan. Minta ridho, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan ataupun ulun begaya tadi, minta rela. Mudah-mudahan sabarataan yang hadir diampuni dosa-dosa, dapat rahmat yang banyak dari Allah, panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mancarinya, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya barataan paasian, salihin, salihat, kita barataan hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup kita beriman, meninggal pun membawa iman, masuk surga bighairi hisab, dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati jami'il awliya fi biladil Banjar, wa bibarakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.